jate bul bujabuji wngwi kuno obo hai ghotona rok ta ghotitung. Aboni bagwi ang joto sara Tripura ni joto lukurokno, joto Tiprasa elaka o joto mela wngwi tong phano kaham kwrwng kheno naiwi nogo kaham kwrwng kheno kiphilnani wngthung hwnwi ang omono ang kaisa message khlaijak. Ani sinimung khe Mon Kumar Debbarma, ang chini Gamon Bazar ni mela ni secretary. Yang ani dan seta tongo chini president Badrai Debbarma. Chini ani dan seta tongo ani borok gwnang chini dano Monmohan Debbarma, chini ex secretary chini Kanulal Debbarma, yang tongo chini Dara Koto Bahuram Debbarma, yang tongo ani chini oroni member no chini Bodolal Debbarma, yang tongo chini ani yar tongo ani bondoni bumung khe Sushil Debbarma, ayang tongo ani mama Sushil, boni bumung khe Nandalal Debbarma. Nini je mela khlaimani hwnkha hwnkhe, agi to chwng bosoro waisa khlaio, proti Boisak 1 tarik. 1 tarik to khlai maliya ang. Khlai maliya ang pore na hwnkhe tabuk aphuru Lok Sabha vote wngwi tongo khe ba, khlailiya wngwi. Gana gini chwrai rok bo mela rok khlaina bo wngjak baio. Hwnkhe ba, tini 23 tarik, tini 10 tarik. Boisak ni tini 10 tarik o chwng mela tarik rwi khlai lai kha ta. Hwnkhe nini torof twi kaisa mane message tongnai. Tabuk to joto thai rogono bahai mela rok khlaimani bisingtwi hai kwba sikla sikli rokni potre pot hamya rok nukjagwi tongo. Chamung nungmung hai khe phekmung hai khe romphere jakmani. Amni twi le hoja nwng tamo kok sanani muchung? Abo to kaham kokno. Abo to chwrai rok bo abo hai khe dol dol phailai phano abo hai tang bai thung. Jotono tabuk to sotok rwjak. Abo jinis rok jotono khel khlai tong bai o tabuk borok bo. Je siya na khe tai kaisa borok sinai phano ma bujagwi ma talang lai nai kha. Jara nuknai tongnai lama rok phano nukha khe bono khosai ma talang nai. Abo hai tang thung bo. Onyo borok phano nukha khe mana khlai ma talang lai kha. Emni o mela tini koita jora rok tongnai? To mela 8ta 9ta jora rok tong ta. Emni nokha salsa nukle na? Nokha salsa nukle. Omo bo thai kwlai khamo? Omo ka Gamon Bazar. Bujan Goinamara. PC under. PC under. Takarjala road thai Bisramganj road. Hambai.